Chimapi khatsnawa ya qhipanakaq hani suyt'awinek purt'anipsta asqhart'ata llakt'ata. Kisqa kasanku, pero Diospa palabran nejta uyarispa chaypi tarinchis Diospa sonqonta cheqapunichari? Ah, chayqa kacharichiwasun tukuy llakiykunasmanta, ch'ampasmanta, Chaymanta kay servicio tukukojtin kaymanta llojsispa qankunaqa askha kallpayoj kallpachasqa llojsinkichis. Chayta ñoqayku suyayku. Cheqapunchari wawqe masis, chayrayku kunan paqarin qankuna chayamunkichis kay cultoman. Ujqa Corintios p'anqata ñawirisunchis. Sojta t'aqapi. 12 chijllanimanta pacha ñawirisun 20 chijllayninkama. Pikunajtachus mana Biblian kanchu, qhelqariy atinkichis. Chantá wasiykichisman kutirispa atinkichis ñawiriyta watejmanta. Tukuychu tarinkichis kunan ñawirisaj. Tukuy imata ruwayta atiyman, manataj chayraykuchu tukuynejqa walej. Tukuy imasta ruwayta atiyman, manataj ni mayqenwan atipachikusajchu. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsataj mikhunaspaj. Chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachenqa. Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu, manachayqa cuerpoqa Señorpata, Señortaj cuerpopata. Imaynatachus Diosqa Señorta kawsaricherqa wañusqas ukhumanta, ajinallatataj ñoqanchejtapis atiyninwan kawsarichiwasun. Manachu yachankichej qankunaj cuerpoykichejqa Cristoj cuerponmanta kasqanta? Chayta Cristoj cuerponta qhesuchaspachu phisu warmej cuerponman ujyachakuyman? Nimarayku. Chayri, manachu yachankichej pichus phisu warmiwan puñukojqa paywan uj cuerpollaman tukusqanta? Diosmanta Qhelqasqapi nin, Iskayninku uj aychallaman tukonqanku, nispa. Ajinata pichus Señorwan ujchakojqa paywan espiritupi uj sonqollaña kashan. Aychaychej khuchichakuy juchamanta, sichus pillapis waj juchata ruwan chayqa, chay juchaqa mana cuerpomantachu chayan. Pichus khuchichakojrí cuerponpa contranpi juchallikun. Manachu yachankichej cuerpoykichejqa Espíritu Santoj templo kasqanta? Payqa qankunapi kashan, paytaj Dios qosunkichej. Cuerpoykichejmanta mana dueñoschu kankichej. Diosqa preciowan rantikusorqankichej. Chayrayku Diosta jatunchaychej cuerpoykichejwan. Kaykama ñawirisunchis. Wakinkuna mana iglesiaman jamunkuchu ashkhata, pero kay semanapi, kay semana pasarpayan, Iglesiapi karqa ñuqayku ñuqayku inaugurayku cocinata. Nich qhawakunchu kanpis, pero ñuqaykupaqqa manchay kusiy kayqa kashan. Ñuqayku kay serviciota ruwasqaykumanpacha ñawpaq iglesiapi purapurapi, chayqa k'iski karqa. Pero Diosman graciasta qospa kunan kay waj lugarpi kashanchis. Kayman chayamuspapis kay nejpis juch'uy kaspa jina tukuy nej junt'a kashan. Hermanospis wakinkuna ninku, Iglesiapi mana kanchu campo nispa. Chantá paykuna qhepakunku wasinkupi chay nisllapa. Chayrayku paykuna Facebook nejta, YouTube nejta qhawasanku. Chaypeqa uyariyta atinku. Jinapis iglesiaman chamuspaqa ujina. Chayta qankuna qhaway atinkichischu wawqe masis? Wasiykichispi qhawaspa, Facebook nejta, YouTube nejta, iglesiaman chamuspa, kayman chayamuspa, salonman chamuspa. Imataj ujinayachin wawqe masis? Ashkha diferencia tiyan. Wasiykichispeqa pijamawan uyariy atinkichej, cheqapunichari? Chantá chayta ruway atinkichis, pero iglesiapi ujinataj cheqapunchari mana munayniykichista jina ruway atinkichischu. Imataj astawan ujinayachiwanchis? Qankuna wasiykichispi uyariy munankichis Diospaj palabranta. Chanta wasillaykichispejta kay creencia kawsayta yachaqay munankichis. Chanta iglesiaman jamunkichis, iglesiapi yachaqay munallankichistaj chayqa manchay jatun ujina kasan. Wasiykichispeqa mana intervención chayamunchu. Imataj kashan kay intervención? Ah, chayqa nanan. Chayqa q'ewkunaykichis tiyan, imatachus munankichis chayta saqenaykichis tiyan. Imaynatá ninkichis wasiykichispi pijamawan uyariy atinkichis. Kay salonpi pijamawan uyariy atinkichischu palabrata? Uj loco kaspa jinan. Mana normalchu kay runaqa, wasinpiri normal kaspa jinan. Mayqenta kasan kay jatun diferencia? Ah, chayqa teorialla quedakun, chaynilla quedakun. Palabra allin kaspa jinan, ima niyta munan kay teoría? Ah, kawsayninpi mana ima cambio kanchu. Umalla, umanlla jatunyan, chayrayku umasapa nin, askha yuyayniyoj, chayrayku umasapa. Iglesiaman jamuspa chaypi uyarin, chayqa ujinataj. Mayqenta kashan? Ah, chayqa práctica. Chayrayku doblanan tiyan. Jamunanpaj, ah, temprano jatarinan tiyan. Ah, chantapis tukuymanta k'uchunchanan tiyan, mankasninta pichaspa, tukuymanta wisq'anan tiyan, electricidadtapis apaganan tiyan. Chay chay gas la ruwarejtin jamunmanchu iglesiaman? Ma atinchu jamuyta. Chayrayku k'uchunchanan tiyan sumajta, kikillantataj kawsayninta k'uchunchanan tiyan, chay cuerpon jamunan tiyan kayman. Ah, jamunanpajpis auchhikitantawan puñuriy munayman nispa. Pero chunka phani culto qallariña, ñawpajta chayamunaykichis tiyan. Kinsa chinini ñawpajta chayamunaykichis tiyan, jinata qankuna q'ewinaykichis tiyan sonqoykichista. Mana sonqo q'ewispa mana atikunchu chayamuytaqa. Chay diferencia kashanman chay jatun. Ah, kay ima kashan? Teoría. Ima wiñan kaypi? Askha yachay tiyan umanpi sumajta parlan kanpis, espiritual kaspa jinan Diospaj kawsayninta, Diospaj palabranta parlan, pero kawsayninri ch'usaj. Chay imata apamunri? Askha ch'ampasta kayqa apamun. Askha ch'ampasta apamun. Imarayku kayqa teorialla umanpi tiyan, chayrayku llakiypi kasan. Kayman jamuspari, iglesiaman jamuspa, ah, sayarinan tiyan temprano, chanta bañakunan tiyan, mayllakuspa, simp'akuspa, p'achallikuspa, ujmanta uj chaytaqa q'ewinan tiyan sonqonta. Chay kasan kay creencia kawsayqa. Chayqa apamun cambiota kawsayninchispi. Kay runapiqa askha runas hinata hamunku. Chay ujinayachiwanchis. Imarayku kayta ñuqa niykichis wawqi masis? Ah, hamunaykichis tiyan. Cultoman hamunaykichis tiyan, iglesiaman hamunaykichis tiyan, reunionesman. Tal vez wawqi masispata wakinpata mana chay sunqu kanchu. Imarayku rinay tiyan sapa paqarin servicio kikillanpuni, imarayku risaqri nispa. Mana, mana hinachu kasqa, mana chayqa manchay hatun kashan iglesiaman hamuyqa. Kay semana pasarpa, ima karqa iglesiapi kay semana? Inaugurayku, kusirakuyku, Mosoj cocinata chayman yaykuyku ñuqanchispaq, ñuqapaq kayqa manchay hatun, chiqapunichari? Qaynapis kioscota inaugurallaykutaq, kioscota inaugurallaykutaq, chayrayku hermanosqa allin pasay atinku kay tiempota. Sapa paqa, sapa p'unchay, sapa p'unchay Diospaq wasinqa iglesia Diospata hatunyasan, kaynejta qhawarisan astawan k'achitu kasan. Chantá ñoqanchis kay evangeliota apaspa familianchisman, wawasninchisman, allchhisninchisman, vecinonchismanpis, vecinonchis llakiypi kasan, llakiywan kasanku, chantapis manchay condenación tiyan jucharayku, kay evangeliota yuyarispa chayman paykuna chayamunku. Kay evangelio nejta Señor Jesucristo wañuynin nejta, chantá Jesucristo kay juchasninchista atipan, jinata salvación qowanchis. Kay evangeliota uyarispa paykunapis atipaspa chay ch'ampasninkuta, chaykunasta t'ukurispa chay kallpata qowanchis. Chayqa sumaj kallpachawanchis astawan ñawpajman thaskirinapaj. Qankunapis jinatachu t'ukurinkichis, wawqe masis? Iglesia sumaj jina allin yasan, jinata qankunapis qhawankichu? Ñoqapis sapa kuti graciasta qoni wawqe masis jamunku khuska sirvispa kay iglesiapi. Kunan paqarinpis staff kasarqa. Qhawankichikchu qankuna? Paykuna allintachu ruwanku? Nichu paykuna allin ruwankuri? Astawan paykunapis yachaqananku tiyan. Qankuna atinkichis paykunata tanqayta astawan yachaqanankupaj. Ujnin kajqa kasan waway, sonqo kuraj kaj waway kashan staffpi. Sapa kutin ñoqa payta qhawaspa tukuy ima faltan kanpis, chay trípode, chay microfonomanta payqa apaykachaspa, ñoqa payta qhawaspa machay kusikuni. Kusikuni astawan estudiomanta universidadmantapis. Wakinkuna kusisqa chayta qhawaspa, wakinkuna licenciatura kapun, doctorados, maestros kanku, sumaj profesionales kanku, pero sapa kuti parlaspa sonqowan temprano rinayki tiyan nispa. Tion José Luis wajyan, payqa jefe staffmanta kasan. Wajyamun, pero pana maqa wajyamunchu. Temprano jamunan tiyan, chanta payqa wasipi jinata wakichikusan. Pero chayta qhawaspa wakin kuti área iglesiapi payqa trípodellata apaykachan kapis, chayta apaykachaspa sillaswan chocaspa kay faltan jaqay faltan nispa usqhayta correte corriykachasan uchkantawan payqa t'ukurinan tiyan. Chay jefe imaraykuma allinta yachachinchu? Uchikanta yacharichispa paymanqa paykunaqa astawan sirviyatinku, astawan k'achaman sirviyatinku iglesia ukhupi. Ñuqa chayta qhawaspa manchay kusikuni. Astawan profesionalmantapis, universidadmantapis astawan. Chay trípodeqa mana juch'ichu iglesia ukhupi wawqi masis chayta jinamanta sirvispa. Chay trípode payqa apaykachasan, jinata payqa sirvisan. Jinata wawayqa wiñaspa, chantá munani cargon kananta iglesiapi. Chantá evangelio ukhupi payqa jinata Diosta sirvispa. Diosqa jinamanta wawayta bendicionninta qonqa, jinamanta wawayta qhawarenqa. Chayqa manchay kusiyta qowan. Qankuna imaynata qhawankichis chayta? Tempranomanta pacha iglesiamantaqa uchikantawan puñuy munayman nispa. Chay trípodeta payqa rispalla palabra uyarinan nispa jinatachu nisman? Mana jinachu sonqoyqa. Ñoqa munani waway yachaqananta. Tukuy wawasninchis jina yachaqanan munani iglesiapi. Sobrinoy jamorqa, ñoqa Santa Cruzpi kasajtiy sobrinoy jaman. Chaynejpi churaspa askha imas tiyan parlay munan chayta payqa. Kuraj kaj wawqe masiy kachamorqa sobrinuyta. Kuraj kaj wawqe masiy kachamorqa wawanta, ñawpajta kacharqa Africaman, Keniaman, chaypi jatun iglesia tiyapuwanchis. Kunanqa pachaj iglesias sino chaypi tiyan. Chaypi tiyan Colegio Internacional. Chaypi juch'uymantapacha payta kacharqa kuraj kaj wawqeyqa. Mana yacharqa kuyaterqachu sobrinuyqa Africapi. Chayrayku sonqon mana atikorqachu. Ujtawan Coreaman apallarqataj, chaymanta Nueva Yorkman kachallarqataj, Estados Unidospi, chaypi 70 iglesias tiyapuwanchis. Chay Nueva Yorkman kacharqa hermanoyqa Colegio Lincoln chayman, nitaj chaypi yachaqakuy atillarqatajchu. Ujtawan Coreaman kutichillarqataj. Chantá pastor Oxuparwan parlaspa, sullk'akaj wawqeyqa misionero Boliviapi kasan nispa. Jinata payqa waturispa chayman wawayta kachay munani nispa. Imapaj yachaqananpaj kay creencia kawsayta nispa nerqa. Chanta payqa jinamanta kachamuwarqa kayman. Qallariyninpi parlaspa, ay kayqa uma nanay nispa ñuqa nirqani. Mana ñuqa tatanchu kani, tiyullan kani. Pero uchikanta parlarispa yachaqakun chaypi imaynachus kawsaynin kashan chayta. Sonqonpis imaynachus kasan qhawakuy atin chaytaqa. Imaynata kunan ruwasunri? Ñuqa tiyun kani, imaynamantá parlasaj paywanri? Kayta parlasaykichis 15 wata ñawpajtaña kayqa pasarpayan. Ñuqapis mana allin yacharqanichu imaynatachus sobrinuyta guianayta askha maqanakurqani paywan. Astawan sunquyqa q'iwirikuq familiay kasqanrayku kuraj kaj wayqeypaj wawan. Ñuqapis t'ukurej kani a familiaypi chanta sunquy astawan astawan q'ewirikuj. Ñuqa allinta payta apaykachay munarqani, yachachiy munarqani allinta, pero pay ruwanchu manachu, a jap'inchu manachu, ma jap'iy aterqachu payqa. Astawan payqa phiñakuj, quejakuj. Chanta qhaparispa payqa lluqsiq. Alqo, michi jina yaykun. Tukuy imaymana animal simimanta lluqsiq, manchay maqanakurqani paywan ñuchay tiempopi. Uj wata pasajtin, iskay wata pasarpayajtin, payqa pisimanta pisi yachaqarqa españolta. Uj expositor jamojtin payqa traducción ruwaj. Expositoresqa coreanos kanku, entonces payqa tifrarej kay qalluta. Chantá jefe de staff pay karqa. Waj waqey jamuspa parlaspa payqa ruwaj. Pero ñuqa imaynatachus munani mana pay kikinta ruwajchu. Entiendey atinkichikchu kaynejta? Ñuqa chayta qhawaspa payta qhapariy munani. Ñuqa qhapariyta qhaparisa chayqa ma sonqonta wisq'asqa manaña iglesiaman jamonqachu nispa. Jinata qhapariy munani pero matejchu kani. Entonces chay staff areaqa mana avanzajchu pero kayman ñuqa sobrinuyta churarqani. Imapaj churarqani payman? Ñuqa payta qhapariy atini. Alqota michita jina qhaparini, payqa uyariwanqa. Imarayku payqa sobrini phiñakuchunpis mana Coreaman kutiriy atinqachu, mana pasajen kanchu karupi kasqanrayku. Manchay maqanakurqayku chaynejta. Sapa paqarin michi alqo jina. Payqa michi alqo kani nispa uyarillaj. Paypis phiñasqa kasan. Chaypi pasajtin ñuqa manchay gracias qoni sobrinuyman kunanqa manchay payqa muchurerqa. Imaynatachus ñuqa munarqani, imaynatachus parlajkani jinata ruwarqa. Qankunapis iglesiapi qhawankichis caja staffman tukuy chayta qhawankichis cable pay ruwan chaytaqa. Sobrino kayta jina ruwanayki tiyan nispa. Wakin kuteqa allinmanta ruwan, wakin kuteqa ñuqa jina parlarqani payman. Iglesiaman Palma Verdeman rispa, yaykunamanta pacha salonkama pachaj metros karu jatun Palma Verdeqa. Chayta kicharispa salón iglesiaman pastor casa pastoralkama pachaj metros. Chayqa sutikun Isla Pampa sutikun, Pampa Isla. Imarayku jina sutikunri? Yaku junt'aykun chayman manchacharayku jina sutichanku. Paran chayqa yaku junt'aykullanpuni. Manchay parajtin chayqa wawqi masis barcopi jamunanku tiyan. Ma yaykumuy atinkuchu, yaykunku chayqa yaku junt'a. Zapaton, tenisnin, pantalonninta pataman oqharispa jina yaykumuq manchay chaypi ñak'arej kayku. Chanta yaykumunapajpis q'etalla parajtenqa manchay q'eta. Chayrayku chayta parlarqayku. Kaypi chayrayku ñawpajta rumi cascajo, rumimanta cascajo. Escombros chay t'una jallp'asta cascajota chayta churaspa jina junt'acherqayku chanta arenata, jallp'ata, rumista jinata churarqayku. Phisqa phanimantapacha chaypi chay sobrino manchay phiñachiwaj imarachus ma uyarikojchu Kunan, kunamantapacha qanqa phisqa phanita jatarikunki nispa, carretillata apamunki. Chayman churanki arenata, jallp'ata, nispa. Payqa jina ruwarqa, sapan ruwarqa. Chayrayku qankuna rinkichej chay Palma Verdeman, parachumpis yaku junt'a. Mana ñoqa payman imatapis nerqanichu, ñoqa phiñakullaj kani paywan. Payqa mana allintachu yuyakun ñoqamanta. Tioyqa mana allintachu parlan, nispa. Pero ñoqa sonqoy ukhupi graciasta qoni chayrayku. Pay uyarin, pay uyarerqa. Chanta payqa iglesiapi jina llank'arqa, chanta iglesia manchay k'acha qhepakun. Sapa kuti kunan qhawaspa chayta ñuqayakuni, ah, kayta sobrinoy ruwan, nispa. Hermanos jamunku, iglesiaman chayamunku, kay evangeliota uyarispa. Pero jaqay tiempopi sobrinoy jinata llank'arqa. Kunan payqa Coreapi llank'ashallanpuni, chantapis mañaykichis paynejta orapunaykichista. Kunan kutirimusunchis. Chayta parlay munarqani. Chayrayku wawqe masis, ama iglesiaman jina jamullaychischu. Uj killa, iskay killa pasaspa munaychis wawqe masis, uj área kapunasuykichis, cargo kapunaykichis tiyan. Ashkhas pesoyoj kanku, pero peso kanan tiyan kawsayniykichispi wawqe masis. Jinamanta chanta yachaqaspa, iglesiapi sirvispa, chayqa uj tubo jina, chayqa chaynejta bendición Diospata chayamuwanchis. Imayna sutikun kay Esaú Jacobwan? Titulonman jina paykunaqa Esauqa primogénito chay chay titulonnejta, pero paypata peso karqa, imarayku ñoqa primogénito kaniri nispa, astawan allin wawqe masillay kanan, chayqa phishña. Paypataqa llakini karqa, imapaj sirverqa, ah ñoqa kuraj kani, ñoqa ruwanay tiyan jaqayta, kayta, kay sullk'a kajniy mayma ruwanchu nispa, ma imatapis parlantajchu nispa Esaú jina qhawaj. Chayrayku imata Esaú ruwarqa? Venderpayarqa. Ah, sullk'ankaj wayk'usarqa, ah, llarqhasawan nispa, qoriway nispa, pero tituloykita qoway qan, primogenituraykita qoway nispa sullk'a kajnenqa nerqa. Jacob, Jacobqa manchay munarqa primogenituranta. Chayrayku uj plato mikhunarayku venderpayarqa. Imata Esaú venderpayarqa? Primogenituranta. Qankuna yachankichis imaynachu chay tubo kasqanta? Tuboqa ima pasan tubonejta? Yaku pasan, chay tubonejtaqa. Chay Diospa bendicionninqa chay tubonejta jina chayamuwanchis ñoqanchismanpis, chay cargonejta. Chantapis sientekullantaj arí tiyan peso, tiyan carga, pero jinapis jatun bendición tiyan iglesiapi qankuna kaypi tukuy wawqe masis kapusunkichis, encargado limpiezamanta kaychis, encargado kaychis kioscomanta, imapis kachun. Chantá yachaqaspa, sirvispa, chayqa uj tubo jina kashan. Ima tubo kashan kay wawqe masis? Bendición tubo kayqa. Esaú venderpayarqa Jacob sullk'a kanman, chayrayku chayta rantispa Jacobqa manchay bendecisqa karqa, qhapajyasqa karqa. Jacob venderpaytawan ima paypaj qhepakorqa? Aychalla qhepakorqa paypajqa. Kayman wawqe masis jamunku cargo kapojtin, juch'imantapacha juch'imaswan sirvispa, sirvispa, chay servicio nejta tarinku Diospaj yanapayninta. Jayk'aj? Qankuna qankunajta wawasniykichis tiyan, pero waway wawaykichis nejta qankuna sonqoykichista uraman churankichis. Imarayku millakun sonqoykichis? Ah, mana wawasniykichis uyarikunchu. Ama cerveza tomaychischu waway, nispa ninkichis. Temprano kutirimi waway nispa ninkichis, pero ch'isenqa peligroso. Pero wawa uyarikunchu manachu? Uj tuta machaykuspa machasqaswan ah, chay borrachera ukhupi tata, mama humillakunku, mana atinkuchu, nitaq maqaytapis atillankutaqchu, wakin tatas maqakunku kanpis. Imata ruwankuri? Ah, Dios humillan, humillakun Diospa ñawpaqenpi, Dios yanapaway, yanapaway nispa mañakun wawasnin nejta. Matrimoniopipis casarakunanku tiyan tukuy wawqe masis. Amén. Imarayku casarakunan tiyan? Kikillantataj mana warmi uyarikunchu. Warmi, warmi, ama waj qhariwan menseakuychu. Sonqoykiqa chinkarenqa. Uyarikunchu manachu warmeqa? Ma uyarikunchu. Jinata humillakuspa, Diosman oraspa, mana mensajeananpaj uj kajne dedo p'akikuchunpis, imatapis ruway Dios nispa, mana kallpaywan atinichu nispa, yanapaway ari nispa. Chaynejta humillakunku jinamanta Diosta mask'anku. Diosta mask'aspa chanta imata tarinku Diosta mask'aspa? Ah, Dioswan tinkunku. Dios kutichin, Dios yanapawan. Pachi, pachi. Wakinkuna mana munankuchu casarakuyta. Casarakunaykichis tiyan wawqe masis. Qosasniykichis kanan tiyan, warmisniykichis kanan tiyan. Askha ch'ampas tiyan. Kay pachapipis kikillantaj. Chayrayku sonqonchis sonqonchista humillan, Diosta mask'an, yanapariwayanchis. Kikillantataj wawqe masis. Cargo kajtin iglesiapi mana facilchu. Pero chaypis hatun bendición, imaraykuchus sonqon jinamanta uraman uraqan. Dios mana atinichu nispa. Dios qhaparini, alqo jina michina ma uyarikunchu, imatá ruwasaj, inútil kani, jinata humillakun. Dios yanapaway nispa, yachayniykita qoway, jinata yanapaway. Diosqa uyarin. Chanta guiaspa, qospa, bendicionninta, gracianta qospa, mana kayqa yachaynichu. Mana chayqa Dios ñoqawan kasan. Amén, wawqe masis. Tukuy cargoyoj kaychis iglesiapi, amén. Amén, kutichimunkichis cheqapuchari. Tukuy cargoyoj kaychis, amén. Ima juch'uypis kachun, q'opapis uqharina kashan iglesiapi, portero, porteropis, tukuy paqarinis portero, porteriapi kaychis, pitaq hamun, pitaq ma hamunchu. Chaytapis, autos qhawaspapis wawqe masis, equiposta iglesiamanta pichaspapis, imapis kachun. Chayqa hatun bendición kashan. Kunan paqarin ñuqanchis ñawirinchis uj kaj Corintios p'anqata suqta t'aqaypi qhawarisunchis. 13 chijllayninta ñawirisaj. Khuska ñawirisunchis. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsataj mikhunaspaj. Chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachenqa. Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu, manachayqa cuerpoqa Señorpata, Señortaj cuerpojpata. Kayta ñawirispa entiendeachinkichikchu wawqi masis? Khuska ñawirisunchis. Kaypi ñawirispa kay 13 chijllanipi nin. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj. Imata cuerponchis necesitan? Mikhunata, mikhunata. Mana mikhun chayri? Mana atinchu nima ruwayta. Chayrayku, imata necesitanchis? Kay pachapi tiyaspa imata necesitanchis? Wasita, chanta purispa autota necesitanchis, celular necesitanchis, wakin celulares ñawpasña, wakin celularestaq modernos. Chayrayku imata necesitan? Wawqi panayninchispaq salón de belleza necesitanchistaq. Qharispaqri? Peluquería necesitanchis, barbería necesitanchis. Tukuy kaykunasta necesitanchis. Cheqapunchari kaypi ñawirispa cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsataj mikhunaspaj. Chayta kaypi parlasan. Imarayku? Kay pachapi kawsaspa, imata necesitanchis kay pachapi? Qankuna imata necesitankichis? Qolqeta? Ah, qolqepis. Chay qolqeqa chay vianda mikhuna jina kasan. Qolqewan rantiy atinchis. Tukuy imata qolqewan rantiy atinchis wasita. Chanta ima necesitallanchistaq? A ver, qan panay imata necesitanki? Noviotachu necesitanki? Noviota necesitan nin, allin kashan chaypis. Sapa watuspa viudopis imata necesitan? Waj viudata necesitan. Solteropis uj sipasta necesitan. Estudiante imata necesitan? Chay yachaqaj imanata necesitan? Yachaqaj nichu imatapis necesitan? Materialesta necesitan estudiananpaj, qolqeta uj institutoman yaykunapaj necesitan. Chayrayku chay yachaqajkuna jina necesitanku. Wawasrí nichu necesitanku? Wawaspis necesitallankutaj. Sapa uj pata tiyan necesidadesnin, chayta kaypi parlasawanchis. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsataj mikhunaspaj. Chayrayku chay necesidad nejta imatá ruwankuri? Imatá ruwakun? Imatá qankuna ruwankichis chay necesidad nejta? Chayrayku estudiankichis, llank'ankichis, vendenkichis, maqanakunkichis, discutinkichis, qhawanakunkichis, celo, celo, celakunkichis. Chay necesidad tukuy chayta ruwan. Kaypi qhawarisunchis. Chay kinsa chunka kinsa chikllani ñawirillasuntaj. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsataj mikhunaspaj. Kaykama entiende atinkichis. Cheqa punchari wawqi masis, entiendenkichischu tukuy imata? Jinapis, chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachenqa. Jinamanta qankuna mana junt'ay atinkichischu tukuy imata. Mana atinkichischu tiyayta allinta nin kaypi. Chayrayku t'unanqa nin. Ujninta, tukuy chay iskayninta Diosqa t'unanqa nin. Mana kayqa jinamantachu kanqa. Llank'ankichis kanpis, ganankichis kanpis, mikhunkichis rantinkichis kanpis. Chayqa tukuy necesidadesniyta qolqeqa junt'an kanpis, pero mana tukuy imatachu junt'ay atin, mana jinatachu funcionanqa. Chayrayku kaypi nisan. Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu. Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu, mana chayqa cuerpoqa Señorpata. Cuerponchismanta kaypi parlasan. Kay chunka kinsayoj chillanita ñawirispa kaypi mikhunasmanta llojsin. Mikhunas imapajtaj kasan nisan. Wawqe masi, chay mikhunas imapajtaj kasan? Kay wijsanchispaj, wijsanchispaj chayqa. Pero kaypi ñawirispa cuerpoqa mana khuchichakunapajchu. Mana chayqa mana chayqa cuerpoqa Señorpata. Ma, kay cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu nisawanchis. Mana chayqa kay cuerpo Señorpaj nisan. Imata kaypi imata imaynata qhawasuman kay khuchichakunayta? Nisuman ñuqaypata warmiy tiyan. Ñuqayku matrimonio kayku, munanakuspa khuska tiyayku. Pero warmi kasajtin chay qhari waj warmita qhawan, chay sutikun adulterio. Chay jinata khuchichanakunku, chay cheqa kaj kasan. Kaypi chaymanta parlasawanchis, cuerpoqa mana khuchichakunapajchu, mana chayqa cuerpoqa Señorpata. Chayta kaypi parlasawanchis. Ñawirispa Bibliata wawqe masis, Jesucristo Señorninchisqa, Jesucristo qosanchis. Kuna kayta Romanos librota qhawarisun. Romanos phisqa t'aqa qhawarisunchis. Romanos libro qhawarisunchis phisqa t'aqapi. Pusaj chislayninta qhawarisun. Kaypi imata llojsisan? Señorpa munaynin ñoqanchisman llojsisan. Kaypi qhawachiwanchis nin. Tarinkichischu? Kay ñawpaqpi qhawarisun. Qankuna ñawiriychis, ñawirisun pusaj chislayninta. Chay tukuywanpis Dios munakuyninta rikuchiwanchej, juchasapasllaparaj juchasapasllaraj kasajtinchej Cristo wañorqa ñoqanchejrayku. Dios imata qhawachiwanchej ñoqanchisman munayninta. Mayqentaj munaynin kasan? Juchasapas ñoqanchis kasaspa chayta ñoqanchismanta parlasun. Juchasapas kanchis, millay runas kanchis. Ñoqanchisqa infiernoman yaykunanchis castigasqa kananchis karqa. Pero jina juchasapa kasajtinchis Cristo wañun ñoqanchejrayku juchasninchis nejta. Jinata Dios qhawachiwanchis. Qankuna wañunaykichis karqa, millay runas kankichis, juchallikorqankichis. Qankunaqa maldecisqa kanaykichispaj jina kana kankichis. Cheqapunchari wawqe mas ñoqapis kayta yachaqani. Dios munayninta qhawachispa Jesucristo nejta Jesucristo kachamun, chantá crucifican. Jesucristo wañojtin chaypi pagarpayaspa juchasninchista pampachaspa uj kutillata wiñaypaj tukuy juchasninchista llimphuchan. Chantá qhawachishawanchis munayninta. Uj novio munayninta qhawachin chay ñoqa munakuyki, ñoqa qanwan kawsakuy munani nispa. Jinata qhawachispa novia imaynatá ninan tiyan? Imaynatá novia kutichin? Ah, pitaq nirqa ñoqapis nispa? Novia imaynatá kutichin? Chay watuyman jina ñoqa qanta munakuyki, kay munaniki jinata kutichinan tiyan. Mana gustanchu chayqa mana, mana munanichu. Ñoqa wak qhariwan tiyay munani, jinatachu nenqa, jinatachu qhesachan. Pero gustan chayri, munakun chayqa noviapis, novionta munakun chayqa, imaynata kutichenqa? Ari, amén, nispa. Jinata paykuna casarakuyatinku, jina ujlla kayatinku. Jinata tiyayatinku noviawan, noviowan, qosanwan. Kay Romanos phisqa t'aqapi Dios qhawachispa, imata kaypi Dios qhawachispa, ñoqa munakuyki kuna, nispa. Qankuna millay runas kankichis, qankuna wañunaykichispa kana juchasapas karqankichis. Jinapis ñoqa qanta munakuyki. Chayrayku Jesucristo churiyta kachamuni, juchaniykichista q'epirichispa, chanta payta wañuchisaj, wañuchispa, Jesucristo wañuspa chaypi juchasniykichista pampachanqa. Llimphuchasaj juchasniykichista wiñaypaj, jinata ñoqa qanwan tiyayta munani, juchasapaswan mana ñoqa kayta atinichu. Ñoqa munakuyki, munakusqayrayku, jinata Dios qhawachispa munayninta, sonqonta, qankuna kayta allintachu yuyarinkichis? Dios jinata nisan munayninta. Qankuna uyarinkichishchu kayta allinta? Imaynata kutichinkichis? Kunan waturisun. Kaypi kay wawqeta hamuy kayman. Imarayku wawqe? Dios jinata nin. Imaynata kutichinqa? Arí nillaqachu, hinatachu nanqa, arí nispalla. Panayninchis ah, munakuyki qanwan tiyay munani, hina nisojtin arí nillarqankichu? Ujtawan watullasuntaq. Hinata Dios munakuyki nispa nin chay allin uyarinkichis imaynamanta? Imaynata Dios munakuwanchis? Churinta Jesucristota crucificaspa iman. Jinamanta tukuy juchasninchista llimphuchan. Imaynata kutichinkiri? Ñoqapis munakuyki. Tukuy imaymanamanta munayniykita qhawachiwanki. Ni pipis qan jina munakuwanmanchu nispacha niyman ñoqapis. Jinata wawqe masinchispis payqa arí nerqa warmintaqa. Chay Jesucristo sonqonta jinata paypis sapin arí nispa, arí nin. Arí. Kay palabra ukhupi kay palabra arí niypi Chay ukhupi kasaj Jesucristo wañun juchasnirayku, ya llimphuchaña tukuy juchasniyta, manaña juchasniy kanchu. Tukuy juchasniyta llimphuchanki, manaña juchaqa kanchu. Ñoqaqa arí nini, gracias nini chay munayniykimanta. Amén, wawqe masis. Arí ni chayta munasan. Jinata kutichiy atinkichis cheqapunchari. Dios qhawacherqa munayninti, Jesucristo churinta ima crucificaspa wanchispa, qankuna imaynata kutichinkichiri? Arí nini qan ruwasqaykita ñoqanejta. Munayniykita qhawani Jesucristopi. Astawan sumajmanta kaypi kasan, arí, ñoqapis munakuyki. Qan tukuy juchasniyta pampachanki, ñoqa chayta arí nini. Qan tukuy juchasniyta pampachanki, manaña qannejta juchasniy kanchu. Chayta arí nisan payqa, entiendenkichischu wawqe masis? Jinata kutichiy atinkichischu? Ujtawan. Arí, arí niyki, munayniykita jap'ini, tukuy ima qan ruwasqaykita, qhawachiwasqaykita ñoqapis chayrayku qanta munakuyki, tukuy juchasniyta pampachanki, qan kay wiñay kawsayta qowanki, chayrayku arí niyki. Jinata, chay arí niy ima niyta munan? Jesucristo wañojtin juchasninchisrayku, chay kanchu jucha manañachu jucha tiyan, manaña juchaqa kanchu. Chayta kutichinaykichis tiyan cheqapunchari, chaypi qhelqasqa kasan. Juchasapas Dios qhawachin munayninta ñoqanchispaj, juchasapas kasaspa tukuy juchasninchista llimphucha ñoqanchis juchasapas kanchis, millay runas kanchis, chayta pichanan tiyan, chayta allinyachinan tiyan. Chaypi khuska chay tukuy wawanpis Dios munakuyninta rikuchiwanchej. Juchasapasllaraj kasajtinchej, Cristo wañorqa ñoqanchejrayku. Paywan llimphuchan juchasninchista, chayrayku manaña juchaqa kanchu. Arí nini, pachi nini, chantá casarakuyatinkichis. Amén, wawqe masis? Entiendenkichischu kay nejta? Kunan paqarinpi qankunapis ujtawan ñawirisunchis phisqa Romanos phisqa t'aqapi pusaj chisllaynintachata qankuna kutichimuwankichis. Diosqa qhawachisasunkichis munayniykichista. Qankunaman ñoqanchisman qhawachiwanchis. Ñawirisaj. Chanta kutichimunkichis. Chay tukuywanpis Dios munakuyninta rikuchiwanchej. Juchasapasllaraj kasajtinchej Cristo wañorqa ñoqanchejrayku. Pita mana kutichimunchu? Qhawarisan ari nisaqchu mana ari nisaqchu nispa. Qankuna kunan paqarin hap'inkichichu? Tukuychu hap'inkichis? Pachi pachi makiykichis uqharispa kaypi Dios munayninta qhawachisunkichis. Chaynata qhawarisun, imata qhawarisunri? Chay tukuywanpis Dios munakuyninta rikuchiwarqanchej, juchasapasllaraj kashajtinchis, Cristo wañorqa ñoqanchejrayku. Ñoqanchis juchasapas karqanchis, wañunanchispaj jina kasharqanchis. Pero Cristo wañun ñoqanchisrayku. Salvo kananchispaj, juchasninchista llimphuchananpaj, ñoqanchis maymata ruwanchischu kanpis. Jesucristo wañun, jinamanta qowanchis chay salvacionta. Ñoqa watuykichis qankunaman, qankuna jap'inaykichispaj kay salvacionta, juchasniykichis pampachasqa kananpaj. Imata qankuna ruwarqankichisri? Imata ruwankichisri? A ver, pichus imata ruwan chay makiykichis uqhariychis, waturiy munani. Ni imatapis ruwankichischu, ni imata ruwan. Dios imata nerqa? Imata nin? Diosqa Jesucristo churinta wañucherqa, chay wañuyninejta ñoqanchis jap'inchis kay jatun salvacionta. Chay sutikun gracia. Mana ima ruwaspa graciata jap'inchis. Amén, wawqe masis. Amén. Chayta kunan paqarin parlarisanchis. Kunan mask'asunchis Génesis 12 t'aqapi. Génesis p'anqa qhawarisun 12 t'aqata. Kay Génesis p'anqapi llojsillantaj Diosmanta Abrahammanta iskay personajes. Chay iskayninku imatá ruwarqanku? Uj pacto ruwarqanku. Kay pacto ima niyta munan? Ñoqa ruwani partiyta junt'ani, chantá waj jamuspa junt'allantaj nisqanta. Jinamanta paykuna allin ruway atinku. Iskayninku ruwananku tiyan. Pero ujnin kaj junt'an chay, ujnin kaj ma junt'anchu, ima kanqa kaywanri? P'akikun. Kunan imata ruwashanku Abrahamwan Abrahamwan Jehovawan imata ruwashanku? Pacto ruwanku. Kunan chayta qhawarisunchis. Uj chisllayninpi ñawirisaj. Kaypi qhawarichisawanchis. Uj kuti Tata Diosqa Abrahamman nerqa, Saqey jallp'aykita ayllusniykita, tataykej wasintawan, jinaspataj ripuy, ñoqa rikuchisqayki chay jallp'aman. Jehová imata nin? Ripuy jallp'aykimanta, saqey ayllusniykita. Chantá mayman rinan tiyan? Mayman rinan tiyan? Ñoqa qhawachisqayki jallp'ata chayman riy, nispa Tata Dios jinata nisan Abrahamman. Chay pacto churasqa kananpaj Abraham imata ruwanan tiyan? Arí, ñoqapi jina ruwasaj, nispa. Jallp'anta saqespa, ayllunta saqespa, maymanchus Tata Dios Jehová qhawachenqa chayman risaj. Jinata iskayninku paykuna uj pacto ruwanku. Abraham uyarerqa cheqapunchari? Chantá jallp'anta saqespa, ayllunta saqespa, chantá payqa wasinmanta llojserqa. Cheqapunchari? Manaraj yachanchu maypich Dios qhawachiwanqa. Payqa llojserqa, chantá Dios qhawachispa guiaspa Abrahamta. Cheqapunchari? Kay jinachu kasan? Iskayninku paykuna pacto ruwasqanku kunanqa. Iskayninku junt'anku chayqa, Dios bendicionninta qonqa nin. Imata bendicionqa? Ah, kay iskay chijllanipi kay llojsin. Allinta uyarinkichis kayta waqanpasis? Pichis sayk'usqa kasan chay yanapaychis, takariychis, thalaykachariychis. Uj phanilla kayqa kasan. Uyarispa allinta. Iskay chijllayninpi qhawarillasuntaj. Kaypi ima ima pactota Abrahamwan Dios ruwarqanku? Jehová qonqa nin Abraham imata qonqari kay iskay chijllayninpi qhawarisun, ñawirisun. Uj, iskay, kinsa. Mirayniykimanta ruwasaj uj jatun nacionta, bendecisqayki, sutiyki may yuyarisqa kanqa. Kaynejtataj wajkuna bendecisqallataj kanqanku. Kayta ruwanqa nin Tata Diosqa Abrahamman. Pitaj kayta ruwanqari? Abrahamchu ruwanqa, Dioschu ruwanqa? Dios kaytaqa ruwanqa, chayrayku nin, ñoqa ruwasaj nin. Jehová ruwanqa. Mirayniykimanta ruwasaj uj jatun nacionta, jatun nacionta qoyta munan Abrahamman. Jehová kunan paqarin, pactota qankunawan ruwanqa chayqa, ñoqa qosqayki uj jatun nacionta Bolivia suyupi. Kay Boliviapi kay nación jatunchu juch'uychu? Jatun. Chayrayku Abraham ruwan junt'an chayqa Dios, Tata Dios Jehová imata qonqa? Uj jatun nacionta. Mana kayllatachu astawan tiyan. Chantapis bendecisqayki nin. Astawan tiyan. Mirayniykimanta ruwasaj uj jatun nacionta, bendecisqayki nin. Chantapis nillantaj sutiykita may yuyarisqa kanqa. Qannejtataj wajkuna bendecisqallataj kanqanku, nispa nin Jehová Tata Dios. Kinsa chijllaynin qhawarillasuntaj. Ñawirisun, uj, iskay, kinsa. Qanpaj, allinta ruwajkunapaj allinta ruwapusaj. Qanpaj mana allinta ruwajkunatarí maldecisqaj. Qannejta bendecisqas kanqanku tukuy ayllus, kay pachapi kajkuna, nispa nerqa Tata Diosqa. Abraham, Abraham, qanpaj allinta ruwajkunapaj allinta ruwapusaj. Jatun nación qanpaj kanqa, bendecisqa kanqa, nispa nerqa. Kaypi kallantaj. Qanpaj mana allinta qanpaj allinta ruwajkunapaj allinta ruwapusaj. Qanpaj mana allinta ruwajkunatarí maldecisaj. Qannejta bendecisqas kanqanku tukuy ayllus, nispa nerqa Tata Diosqa. An Dios imata imata Abraham imata ruwana tiyan? Jehová Tata Dios tukuy imata qoyta munan, tukuy ima ruway munan. Abraham imata ruwanan tiyan? 1000 dolarestachu paganan tiyan? Estudiananchu tiyan? Yachaqananchu tiyan medicinata tawa watapi? Imata ruwanan tiyan Abraham? Kayta entiendenkichis waqi masis? Abraham imata ruwanan tiyan kayta hap'inanpaq? Mana kayqa kutichimuna hinachu. Entiendenkichischu Tata Dios imata ruway munan? Abraham junt'anqa chay ñuqa qusqayki ruwasaq nispa kay hatun imasta Tata Dios Jehová Tata Dios hinata nisan, pero Abraham imata ruwanan tiyan? Kay uj chillayninpi nisan, Abraham imata ruwanan tiyan? Qhawarisun kaypi, khuska ñawirisunchis. Uj iskay kinsa. Uj kuti Tata Diosqa Abrahamman nerqa, Saqey jallp'aykita, ayllusniykita, tataykej wasintawan, jinaspataj ripuy, ñoqa rikuchisqayki kay jallp'aman. Jehová Tata Dios tukuy kayta bendicenqa. Abraham imata ruwanan tiyan? Llojsinan tiyan, saqenan tiyan ayllunta. Chata mana may yachanichu maypis qhawachanqa ñuqata, jinapis risaj, chayta ruwana tiyan. Entiendenkichischu kayta, wawqe masis? Abrahampaj sonqonpi ujlla ruwakunan tiyan Tata Diospaj sonqonwan. Dios bendiciwanqa, cheqapunichari? Maypichus qhawachenqa mana yachanichu, jinapis guiawasunchis, chayman ñuqa risaj. Sonqonmantapacha ujlla ruwakunan tiyan Tata Diospaj sonqonwan, cheqapunichari? Creenan tiyan, confianan tiyan Jehová Tata Diospi. Abraham uyarispa kay bendición allin kasqanta, k'acha kasqanta, pero imaynatá saqesaj jallp'ayta, imatá mikhusaj? Aylluyta saqespa, pitaj pitaj yanapawanqa? Abrahampaj sonqon mana Diospaj sonqonwan ujlla ruwakun chayqa, Jehová Tata Diosqa mana yanapanqachu. Jehová Tata Dios k'achitu parlan kanpis, mana yanapanqa chayri, jallp'anta saqespa, imatá ruwasajri? Sapay, imatá mikhusaj? Callepi quedakunqa sapallan, imatá ruwanqari? Sonqon mana Tata Diospi confianchu, mana ujllachu ruwakun Tata Diospaj. Payqa llojsiyatinchu wasimanta waqi masi, ma llojsinqachu. Chayrayku Abrahamqa imatá ruwanan tiyan kay bendicionta jap'inanpaj? Llojsinan tiyan. Llojsinanpaj imatá ruwanan tiyan ñawpajta? Ujlla ruwakunan tiyan sonqon Jehová Tata Diospaj sonqowan. Jehová Tata Dios bendicionninta qowanqa. Pichus maldiciwan chayqa Jehová Tata Dios qhawariwanqa. Imapis kanqa chay Jehová Tata Dios cuidawanqa. Chayta creenan tiyan. Ujlla ruwakunan tiyan sonqon Tata Diospaj sonqowan. Chanta ujlla ruwakonqa chay payqa llojsenqa jallp'ayta saqesaj. Tío, abuelo, ripusani, nispa, qankunalla qhepakuychis. Ñoqa ripusani, mana yachanichu maymanchus Tata Dios qhawachiwanqa, chayman risaj. Loco kaspa jinan Abrahamqa, jinapis ñoqa risaj, imaraykuchus Jehová Tata Dios bendicionninta qowanqa. Ima kanqa chayqa Jehová Tata Dios qhawariwanqa. Atikunchu manachu kayqa wawqe masis? Tukuy ima tukuy kayta ruway atinchis. Chayrayku Abrahamqa confiaspa Tata Diospa sonqonpi payqa llojserqa. Chay pacto chay churasqa kashan. Pantachunpis Abraham pantachunpis pantanchu manachu Abrahamqa? Pantan. Pantaspa Abrahampa sonqonpi ujlla sonqonqa Jehová Tata Diospa sonqonwan. Chayrayku Dios jatunyachin. Qhapayachin, ashkha qolqeta qon Abrahamman, sobrino Lotman ima, khuska ashkhata paykuna qolqe tantarqanku, qhapajyarqanku. Kaypi qhawarillasuntaj. Jeremías, Jeremías librota qhawarisunchis iskay t'aqapi. Jeremías p'anqa qhawarisun iskay t'aqapi. 13 chillayninta qhawarisun. Tukuychu tarinkichis? Kunan ñawirisaj uyariyatinkichis allinmanta. Jeremías p'anqata chu iskay t'aqapi 13 chillayninta. Jehová Tata Dios pactota ruwarqa Abrahamwan kanpis, junt'an chay iskayninku junt'anku kayqa. Jehová Tata Dios bendicenqa mirayninta ima tukuy bendicionta jap'enqanku. Kay Jeremías libropi iskay t'aqapi 13 chijllari ñawirispa imata kaypi niwanchis? Abraham miraynimanta Israel llajtakuna chay pactota jap'erqanku kanpis, Abraham nejta paykuna imata ruwankuri kaypi qhawarisunkunan. 13 chijllani qhawarisun. Aylloyqa iskay imaspi juchallin, ñoqata saqerpariwanku uj ch'uwa kawsay juturi jina kasajtiy. Ayllakorqanku qochasninkuta, yakusta mana sayachej qochasta. Abrahamqa pactota Dioswan ruwarqa kanpis, jinamanta bendicionnin chayanqa. Pero mirayninmanta Israel llajtakunari uyarispa kay pactota ima kanpis Tata Dioswan Abrahamwan paykunaqa imata ruwarqanku? Paykuna imata ruwarqankuri? Paykuna allarqanku qochasninkuta, yakusta mana sayachejta. Kaypi nisawanchej, imata ñawpajta ruwarqanku? Ñoqata saqerpariwanku uj ch'uwa kawsaj juturuy yaku jina kasajtiy. Jehová Tata Diosta paykuna saqerpayarqanku. Jehová Tata Dios pactota ruwarqa kanpis. Imata munarqa? Qoyta munan, bendicionninta qoyta munan, qhawariyta jark'ayta paykunata munan. Israel llajtakunari imata ruwarqanku? Saqerqanku. Imarayku saqerpayarqanku? Ñoqanchis Jehová Tata Diosta qhatispa, ah, Jehová mana yanapawaykuchu, sufriyku, astawan allin ñoqayku ruwanayku, ñoqayku qhawakusajku. Ñoqa, ñoqayku ruwakusajku, ñoqayku llank'asajku ñoqaykupaj. Jinata paykuna Tata Diosta saqerpayarqanku. Ima niyta munan saqerpayay Tata Diosta? Mana confiarqankuchu. Jehová Tata Dios mana bendicionnin qowasajkuchu. Jinata paykuna saqerpayaspa karunchakorqanku Jehová Tata Diosmanta. Chayqa mana allinchu kasarqa. Iskay kajnin mana allin ruwasqanku mayqen karqa? Kaypi llojsisan, qhawakusan allin. Imata ruwarqanku? Cha Jehová Tata Dios saqerpayaspa mana bendicionninta qonqachu. Jehová Tata Dios mana qhawawasakuchu. Ñoqanchis ruwananchis tiyan. Ñoqanchis ruwasun ñoqanchispaj. Jehová Tata Diosta saqerpayaspa paykuna imata ruwarqanku? Allakorqankutaj qochasninkuta nin. Jallp'api paykuna allakorqanku qochasninkuta nin. Paykuna yakuta necesitarqanku. Jehová Tata Diosta saqerpayaspa Jehovaqa ch'uwa kawsaj juturi yaku jina kasajtin, paykuna saqerpayarqanku Jehová Tata Diosta. Chayrayku paykunaqa allakorqanku qochasninkuta. Paykunaj llank'anku. Iskay imasta paykuna ruwarqanku. Chaynata paykuna, chaynata qankuna qhawayatinchis wawqe masis, Israel llajtakuna iskay imasta ruwarqa, chayqa mana allinchu kashan. Chayrayku mana allinta chan. Ñawpajta imata paykuna ruwanku? Jehová Tata Diosta saqerpayarqanku. Imarayku paykuna saqerpayanku? Jehová Tata Dios paykunata qhawarenqachu manachu? Manaña qhawarenqachu. Manaña jark'anqachu imamantapis. Jehová Tata Dios mana qhawajtin, ñoqanchista qhawanawanchis tiyan? Ñoqallanchistaqchu? Chaymantapacha paykunaqa llank'ayta qallarinku. Chay cisternaqa kasan mana junt'achiy atinchu. Imarayku mana junt'achiy atinchu? Ah, p'akisqa kasan. Chayrayku hich'aspa hich'aspa llank'aspa tukuy chay ripun. Entiendey atinkichikchu kunan qaynejta qankuna wawqe masis? Kay sumajmanta kasan wawqe masis kunan paqarinpi. Imarayku kayta parlasanchisri? Jehová Tata Dios pactota ruwarqa. Chanta Abraham junt'an, chanta Jehová Tata Dios kayta bendicionninta qonqa jatunmanta. Kunan uyarispa Diospaj sonqon ujlla kaspa chay llojserqa. Llojserqa jallp'aman, jallp'anta saqespa, parientesnin saqespa Abrahamqa llojserqa. Tukuy ima nisqanta Jehová Tata Dios junt'an bendicionninta qospa, qhawarispa, jark'aspa. Chantari Abrahampaj mirayninkunata qhawarispa, paykunapis yachanku kay pactota, kay promesata Abrahamwan Tata Dioswan. Jehová Tata Dios bendicionninta qonqa, qhawariwasun ñoqanchista. Ñoqanchis descendientes Abrahammanta kanchis. Chanta paykunapis uj sonqolla ruwakuspa Jehová Tata Dioswan, tatan Abrahamwan, Jehovaqa Tata Diosqa junt'anqa. Pero Israel llajtakunari tiempo pasajtin paykunaqa imata ruwarqanku? Saqerpayarqanku, karunchakorqanku Tata Diosmanta. Juturi ch'uwa yakuta saqespa Jehová paykunata manaña qhawanqachu, manaña yanapanqachu paykunataqa. Pitaq paykunata yanapananku tiyan? Ah, chayrayku paykuna kallpachakorqanku, llank'arqanku. Chayrayku iskay imasta mana allinta ruwarqanku paykunaqa. Entiendey atinkichikchu kay nisqankuna wawqe masis? Gálatas libro qhawarisunchis. Tukuy imaymana librosta qhawarishanchis kunan. Kinsa t'aqapi qhawarisun. Gálatas p'anqata kinsa t'aqapi. 15 chillayninta qhawarisun. Usqhayllata ñawirisaj. Mana tarinkichis kayqa kaypi qhawarinkichis. Hermanos, imaynatachus runas ruwanku chayman jina parlaykichej. Uj tratota runalla kay trato llojsisan, kay tratoqa ta Jehová Tata Dioswan Abrahammanta parlasan. Runa llajtapis kachun nisqaña kajtin mana pipis yanqhayachiyta atinchu, nitaj imatapis yapaykuyta. Diosqa Abrahamman mirayninman nerqa imatachus qonanta. Diosmanta qhelqasqaqa Abrahampaj mirayninmanta parlaspa mana ashkha runasmantachu parlan, manachayqa ujllamanta, chaytaj Cristo. Kaypi Jehová Tata Dios Abrahamwan pacto ruwarqa chay promesata kaypi parlasawanchis. 17 chisllani qhawarillasuntaj. Chaywanqa kayta niyta munani. Ñawpajta Diosqa Abrahamman tratota ruwarqa, nerqataj imatachus qonanta. Leytajrí 430 watas qhepataña churasqa karqa. Chayrayku chay leyqa mana atinchu Diospaj qosaj nisqanta chinkachiyta nitaj llanqhayachiyta. Kay tratoqa kashan, ah, ñoqa bendicionta qosqayki, jatun nacionta qosqayki, kay trato kashan. Pero 430 wata pasarpayasqanmanta Israel llajtakuna Egiptoman yaykorqanku. Moisés nejta chay siervo nejta chay Israel llajtakunata Egiptomanta orqhospa kay Canaán jallp'aman payqa apayta munarqa. Pero chay Israel llajtakuna Sinaí orqo montepi imata paykuna jap'erqanku? Ah, kamachinasta. Chay kamachinasta chay Sinaí orqopi jap'erqanku. 430 wata pasqanmanta tratota ruwarqanku. Abraham tata Jehová tata Dioswan pacto ruwarqanku. Jehová tata Dios Abrahamwan chay Génesis libropi kasan iskay t'aqapi chay pactota qhawarisun kaypi kasan Génesis iskay t'aqapi. Qankuna ñawiriy atinkichischu kay Abrahamwan Jehovawan ruwasqankuta? Qankuna ñawiriy atinkichischu, wawqe masis? Mirayniykimanta ruwasaj uj jatun nacionta, bendecisqa sutiyki may yuyarisqa kanqa, qannejtataj wajkuna bendecisqallataj kanqanku. Pitaj kay tratota ruwarqari? Jehová Tata Dios ruwarqa kay tratota. Tukuymanta Jehová Tata Dios ruwanqa. Abrahamqa confianallan karqa Jehová Tata Diospi. Dios yanapanqa, bendicionninta qonqa, qhawarenqa. Jinata confianan karqa, chaypi llojsiyatin jallp'amanta. Pero 430 wata pasqanmanta kay Moisés kay leyta, kay mandamientota jap'erqa Diosmanta Israel llajtakunapaj kay tratoqa, kay kamachinata junt'ankuchu paykuna? Qankuna junt'anki chayqa Dios bendicionninta qosonqachis nispa. Pero 430 wata pasqanmanta kay tratoqa ujina kutipun. Imataj ujina yacharqa? Qankuna ruwajtiykichis nin. Qankuna allin ruwajtiykichis Dios bendicionninta qosonqachis. Mana allin ruwankichis chayqa tukuy wañunkichej, wañuchisqa kanqanku. Chayta kaypi parlashan. 430 wata pasqanmanta chaypi cambiarpayarqa. Israel llajtakuna imatá saqerqanku? Ah, Dios mana ñoqanchista yanapawasunchu, ma qhawariwasunchu. Ñoqanchis ruwasunchis. Ñoqanchis ruwasunchis, atinchis junt'ayta. Jinata. Chaypi paykuna cambiarqanku. Cheqapunchari. Gálatas libro qhawarillasuntaj. Gálatas tawa t'aqaman kutirisun. Gálatas kinsa t'aqapi 19 chillayninta qhawarisun. Uj, iskay, kinsa. Chanta leyqa imapajtaj churasqa karqari? Leyqa churasqa karqa runas mana kasukuspa leyta p'akisqankuta rikuchinanpaj, Abrahampaj mirayninmanta kay jamojnankama pimantachus Dios parlasharqa, Abrahamman qosqayki nispa. Chay leyqa angelespaj qosqa karqa, allinyachej Moisespaj makinman. Imarayku kaypi churasqa kashan nin? Leyqa churasqa karqa Israel llajtakunaqa saqerpayarqanku Jehová Tata Diosta. Imarayku paykuna saqerpayarqanku Jehová Tata Diosta? Jehová Tata Dios mana ñoqanchista qhawariwasunchu. Jehová Tata Dios mana ñoqanchista cuidawasunchu, mana yanapawasunchu, mana bendicionninta qowasunchu. Pitaj kawsayniyta qhawana tiyan? Ñoqa, nispa. Chanta Israel llajtakuna chaymantapacha llank'ayta qallarinku, jallp'ata jallp'ata allay qallarinku. Ima niyta munan? Ñoqa qhawakusaj, ñoqa cuidakusaj nispa. Chanta manchay kallpachakorqanku, paykuna llank'arqanku. Chay llank'ayri, chay jallp'a allasqa, chayqa chaypi mana yaku sarajchu. Llank'aj kanku, sayk'usqa karqanku, jinapis ma yaku junt'achiy atejchu kanku chayman. Imarayku paykunaqa chay ch'uwa juturi yakuta saqerpayarqanku. Chayrayku chay jinapi chay kamachinas chayamorqa, chay kamachinas chayamojtin paykuna ujmanta uj wañorqanku. Dios paykunata wañucherqa. Uj kaj Corintios libroman kutirisunchis kunan paqarinpi. Chayta ñawirinchis kunan paqarin. Kunan ñawirisaj uj kaj Corintios librota sojta 13 chijllanita. Cheqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsataj mikhunaspaj. Chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachenqa. Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu, manachayqa cuerpoqa Señorpata, Señortaj cuerpojpata. Ñoqanchis kay wijsanchispaj kawsaj kanchis, llank'anchis, manchay kallpachakunchis kay wijsanchispaj ñoqanchispaj. Jehová Tata Dios kayta wañuchenqa, tukuchachenqa nin. Qankuna mana kusiypi allinta tiyankichischu. Salvacionta jap'itawan ñoqanchisqa Jehová Tata Dios munan guiayta ñoqanchista. Imaynamantá apaykachay munawanchis? Jinapis cuerpoqa mana fornicacionpajchu, mana chayqa Señorpaj. Ñoqanchis jap'inchis Señor, Señorninchis Jesucristota novionchista jina, qosanchista jina. Imarayku munayninta qhawachiwanchis kaypi hermanos jina ñoqanchis kayta jap'inchis, ñoqaman gustawan warmi, ñoqa casarakusaj, paywan tiyasaj. Jesucristo wañun juchasninchisrayku. Jap'isa payqa novioy, salva, salvadorniy, payqa llimphuchan juchasniyta, chayta ñoqa jap'isaj, chanta jap'iytawan salvacionta, salvo kaspa, ñoqanchis gracias qonchis. Pachi Señor Jesucristo salvo kani qannejta, llimphu kani, manaña juchasniy kanchu. Imarayku mana juchasninchis kanñachu wawqe masis? Jesucristo wañun ñoqanchisrayku. Ñoqanchis nima ruwanchischu cheqapunichari? Chayrayku pachi qonchis Señor Jesucristota salvo kasqanchismanta pacha sonqonchispis munan kay cuerponchisqa mana khuchichakunanpaqchu, mana chayqa Señorninchispaq. Kay aychanchisqa Señor, Señorpaq wawqe masis, qosaypaq, warmiypaq, mana waj runapajqa. Mana waj warmipajchu ni waj qharipajchu. Wawqe masis jamunku iglesiaman. Jap'i, jap'inchis kay salvacionta, testificanchis salvo kani nispa, mana juchas ni kañachu nispa, Jesucristo dueñoy, Salvadorniy, ñoqanchis Imaynatá tiyanchis? Ñoqanchis imaynatá kawsanchis? Señorpaqchu tiyanchis? O sonqonchistachu qonchis wajman? Qonchis cheqapunchari piman qonchis? Wajkunaman. Chay wajpitaq kasan? Kay cuerpo ñoqa kay ñoqa ah, imatachus kay cuerpoy munan chayta ñoqanchis qonchis, pero kay 13 cuerpoqa mana khuchichakunapaqchu, mana chayqa Señorninchikpaq. Kay cuerpo tiyan Señorninchispaq. Señorpaq tiyaspa Señor piwan kanqa, wawqe masis? Imata nin kay Cuerpoqa mana khuchichakunanpajchu, mana chayqa cuerpoqa Señorpata, Señortaj cuerpojpata. Pero wakin wawqe masi iglesiaman jamuspari salvo kani, pachi Señor. Sajra karqani, juchasapa karqani, pachi Señor. Ñoqa salvacionta taripani. Ñoqa creeni, ari nini qan Señor ni kanki, munakuwanki. Iglesiaman jamuspa uyarispa palabrata, kay evangeliota sirvispa, sonqonchispi sonqonchista qonchis. Mayman sonqonchis rin? Señorpaqmanchus rin, wajnajmanchus sonqonchis rin? Wakinkuna pitaq kashan chay wajnaj, pimanta parlashanchis? Ah, chay wajnaqa kashan cuerponchis, ah, cuerponchista munakuspa. Kay cuerpoqa phiñakun, kay cuerpoqa qhesachan, phiñakun, mana munanchu, chaypi apoyakun. Cheqapunchari kay cuerpoqa, Bibliapi imata nishawanchis? Cuerpoqa mana khuchichakunapaqchu, mana chayqa Señorpata cuerponchisqa. Chay kawsayta kawsaspa, waj warmiwan waj qharita qhawaspa, chayqa manchay p'enqay. Chayqa p'enqay, chayqa llaki. Chay wasiqa t'unasqa kanqa. Kikillantataj kawsayninchispipis mana allinñachu kashan. Wajnejta ripun kay creencia kawsaymanta. Chay tratoqa Jehová Tata Dioswan Abrahamwan ruwasqa karqa. Iskayninkumanta junt'aspa Abrahamqa Jehová Tata Diospi confian. Dios qhawariwanqa, bendicionninta qowanqa. Ujllata sonqon ruwaspa Jehová Tata Dioswan, Jehová, Jehová Tata Diosqa bendicionninta qonqa. Pero Israel llajtakuna watas pasajtin paykuna karunchakorqanku Diosmanta. Palabrata uyarispa imarayku paykuna saqerqanku? Israel llajtakuna imarayku karunchakorqanku Tata Diosmanta? Ah, paykunaqa mana confiarqankuchu Tata Diospi. Jehová Tata Dios yanapanqachu manachu paykunata? Mana yanapanqachu. Jehová Tata Dios bendicionninta qonqachu manachu? Mana qonqachu. Jehová mana qhawarinqa chay, pitaq ñoqanchista qhawariwasunri? Ah, ñoqanchis ñoqanchis chaypi llank'ayta qallarinchis, manchay kallpachakunchis. Ah, ñoqapaq llank'ani. Jehová Tata Diosqa mana qhawariwanqachu. Génesis libro qhawarillasuntaj ujtawan. Génesis 16 t'aqapi. Uj chillenin qhawarisun. Kay Génesis p'anqaman yaykuspa kaypi Abrahammanta parlasan warmimanta ima. 15 chijllayninpi phisqa chijllayninta ñawirisun chanta 16man ñawpa yaykurisun. 15 t'aqapi phisqa chijllayninta. Chanta Tata Diosqa Abrahamta jawaman pusaspa nerqa, Qhawariy allinta cielota, ichapis atiwaj yupayta ch'askasta, ajina kanqa qanpaj mirayniyki, mana yupay atina, nispa. Jehová Tata Dios munan qoyta descendenciata Abrahamman qoyta munan mirayninta, warminman ima ashkhasta qoyta munan qoyta. Qan confianki creenki chayqa ñoqa bendicionta qosqayki. Qanpata askha wawasniyki kanqa. Jayk'a kanqa wawasnin? Chay ch'askas jina kanqa mayu payatina jinata qonqa. Pero 16 chijllayninpi yaykuspa kaypi imata warmin parlan? Uj chijllaynin qhawarisun. Saraiqa mana wawayoj kayta aterqachu. Qosan Abrahampaj, uj egipciajtaj kamachin karqa, sutin Agar. Kaypi Abrahamman warmimanta parlasan. Imata parlasan? Kaypi qhawaspa Sarai Saraiqa mana wawayoj kayta aterqachu qosan Abrahampaj. Uj egipciataj kamachin karqa, sutin Agar. Iskay chijllaynin qhawarillasuntaj. Jinapi Saraiqa Abrahamta nerqa, Tata Diosqa mana wawata qowanchu. Imata kaypi nin Sarai? Jinapi Saraiqa Abrahamta nerqa, Imata nerqa Sarai nerqa Abrahamman? Uj iskay kinsa. Tata Diosqa mana wawata qowanchu. Mañayki, kamachiy Agarwan kanaykita, jinamanta ichapis wawasniy kanqa paynejta, nispa. Ñoqa watuykichis kaypi wawqe mas. Jehová Tata Dios qonqachu manachu wawasta Abrahamman y Saraiman ima? Jayk'a wawasta qonqari? Abraham Saraiwan uyarerqankuchu manachu? Uyarerqanku. Kay 15 chillayninpi 15 t'aqapi parlankuna 16 t'aqapi parlaspa uyarerqankuchu manachu paykuna uyarerqanku? Kay 16 t'aqapi Sarai imata nisan? Sarai nerqa, Tata Diosqa mana wawata qowanchu. Jehová Tata Dios mana qonqachu, nispa. Mana creeyta atinchu, payqa kuraj kasqanrayku, machuña karqa. Ashkha watasña pasarparqa, mana qowanqachu wawata, nispa. Jehová Tata Dios, Jehová Tata Dios mana atikunchu, mana yanapawanchu, mana qhawariwanchu. Cheqapuni chari, chayrayku payqa Tata Diosta saqerpayarqa. Israel llajtakuna Tata Diosmanta qhepakuspa imata ruwarqanku? llank'ayta qallarerqanku. Imapaj paykuna llank'anku? Ah, paykunapaj llank'anku. Kikillantataj Agar kaypi Jehová qowa imata nishan kaypi Sarai? Tata Diosqa mana wawata qowanchu, mana yanapawanchu. Chamanta imata ruwan Agar? Imata ruwan Saraiqa? Qosanta nerqa, Mañayki kamachiy Agarwan kanaykita. Jinamanta ichapis wawasniy kanqa paynejta, nispa. Agarta kamachinta wajyarqa, Puñuy qosaywan, nispa, wawayki kanan tiyan ñoqapaj, nispa. Chanta esclavanta payqa apaykorqa. Imayna sutikun esclavan? Agarta qosanwan kachaykorqa, chaypi wawan karqa. Imayna sutikun chay wawan? Ismael sutiyoj kasan. Kunankama maqanakunku, kunankama guerra tiyan chaynejta. Jinamanta Sarai imaraykutaj esclavanta kachaykorqa qosanwan? Imapaj? Ah, paypaj wawan kananta munarqa. Chaymantapacha payqa llakarqa. Ah, Jehová Tata Dios mana qowanchu wawataqa nispa. Chayrayku ñoqa ruwanay tiyan. Ñoqa waway kana tiyan Agar nejta nispa payqa chaypi paqarikorqa wawan. Ima sutikun? Ismael sutiyoj kasan chay wawanqa. Machay nanayyoj chayqa, chayqa sufrimiento kawsayninchispi kasan. Uj kaj Corintios sojta t'aqapi ñoqanchis ñawirinchis. Mikhunaqa wijsapaj niwanchis, wijsataj mikhunapaj nispa. Tukuy imaymanamanta, tukuy chayta Jehová Tata Diosqa wañuchenqa, t'unanqa. Ñoqanchispaj kawsayqa wijsanchispaj. Señor Jesucristota jap'ita ñoqan salvos kanchis, llimphu kanchis, manaña juchanchis kanchu. Dios ñoqanchista munakuwarqanchis. Chayta entiendespa, kay cuerpoqa tiyanan tiyan. Imaynata tiyanan tiyan? Cuerpoqa mana khuchichakunapajchu, mana chayqa Señorninchispaj. Señorpaj tiyaspa, Señor imata ruwanqa, wawqe masis? Señorqa kay cuerpopaj. Abraham jina Jehová Tata Dioswan pacto ruwarqanku. Ñoqa ruwasaj. Pitaj kayta ruwan? Jehová Tata Dios tukuy kayta junt'an. Pero ñoqanchisqa jatunyachispa sonqonchista salvo kani, mana juchay kanñachu, sirvisani allinta, allin ruwasani, apoyasani allinta, jinata jatunyaspa, chanta imata qhawan. Askha tiempoña pasarpayajtin, ani mana Dios yanapawanchu, qhasipaj mana qhawariwanchu. Astawan ñoqa qhawakusaj, jinata llank'an. Chayrayku uj kaj Corintios t'aqapi sojta t'aqanpi chaypi llojsin. Kay cuerponchisqa mana khuchichakunapajchu, mana chayqa Señorpata. Chanta imata ruwanqa Señor? Imata cuerponchis necesitan? Viuda imata necesitan? Imata necesitan? Waj viudata. Soltero ima necesitan? Estudiantes pata, jóvenes, tukuy necesidadniyoj kanku. Jehová Tata Dios tukuy chayta junt'ayatin. Pero Diosmanta karunchakunchis chayqa, Dios mana yanapawanqachu. Kay Sarai imata nerqa? Dios mana wawata qoyta atiwanchu. Jinapis ñoqa ruwanay tiyan. Agar yaykuy qosaypaj wasinman, chaypi waway kanqa. Wawa nacerqachu manachu? Imayna sutikun wawan? Ismael. Chanta imayna karqa? Chaymantapacha qallarin llakiynin, maqanakus, tukuy phutiykunasnin Abrahampaj kawsayninpi. Payqa sufrerqa chay t'unarqa tukuy imata. Kikillantataj, hermanos, ñoqanchispis kunanmantapacha tiyaspa kawsaspa Señorninchispaj, Señorqa ñoqanchispaj cuerponchispi qhawarenqa. Payqa San Mateo libro qhawarillasuntaj. Chayta ñawirispa tukuchasunchis. San Mateo qanchis t'anqapi qhawarisunchis wawqe masis. Jisq'on chillani ñawirisaj. Pi runataj qankunamanta kanman wawan t'antata mañakojtin rumita qojri? Kaypi niwanchis. Si uj tatachus wawan kanman chay, wawan t'antata mañanqa chay, tatanqa rumitachu qonqa nispa chayta kaypi watisawanchis. Tatanqa rumitachu qonqa? Kutichimuychis kayta wawqe masis. Qankuna mana rumita qonkichischu. Imata qonkichis wawaykichisman? T'antata qonkichis. Kaypi watisawanchis. Wawanchus t'antata mañan chayqa, t'antaqa tatanqa rumitachu qonqa? Imayna imaynatá kutichinman? A ver, tatas kaypi makiykichis uqhariychis. Tata, mama makiykichis uqhariychis. Qankuna kutichiy atinkichis. Wajkunata mana wawan kanrajchu. Wawan t'antata mañan chay, tatan kaspa rumitachu qonkichis? Mana, mana chari, mana qonqachu nin. Rumita qoyta munasunqachis chayqa, jamuychis oficinayman, chaypi parlarisun. Chunka chijllanin qhawarillasuntaj. Challwata mañakojtinpis, tatarintajchu, katarintajchu qonman? Kaypi kutichimayta challwata mañakojtin, kataritachu qonman? Mana kataritachu qonqa, mana chari. Kaypi watullaykichejtaj kutichimuy atinkichis. Sichus qankuna sajra runas kaspa allin imasta wawasniykichejman qoyta yachankichej chayqa, imaraykutaj janaj pachapi kasaj Tataykichej aswan allin imastaraj mana qonmanchu paymanta mañakojkunaman? Kayman kutichimuykichej, kutichimuychis. Imaynatá kutichisun? Kaypi watikachashan cheqapunchari, nisinu allintachu entiendenkichis. Sichus qankuna sajra runas kaspa, sajra kanchis, juchallakunchis, allin imasta wawasniykichejman qoyta yachankichej chayqa, imaraykutaj janaj pachapi kasaj Tataykichej aswan allin imastaraj mana qonmanchu paymanta mañakojkunaman? Kaypi kutichimuychej. Arichu manachu kayqa? Arichu manachu? Kay kutichimuyqa kasan qankunaqa salvacionta hap'inkichis wawqe masis. Sonqoykichispi manañachu juchas tiyan, llimphuchu kankichis? Kaypi nisan. Kaypi Tatanchismanta, Jehová Tata Diosmanta parlaspa, payqa Churin Jesucristota kachaman crucifican munakuwasqanchisrayku. Ñoqa wawan kanchis. Amén. Imaraykutaj janaj pachapi kasaj tatanchis imata qowasun? Imata qowasunri? Aswan allin imastaraj qowasun, wawqe masis. Aswan allin imastaraj qowasun. Waway ñoqata mañawan. Sábado payqa riyta munan phujllay, voleibolman phujllay riq munan. Tatay riyta munani niwan. Phujllay muy munani. Sábado ima tiyan, wawqe masis? Reunión estudiantes pata tiyan iglesiapi. Ima phani kashan chay? Kinsa tawa phanita iglesiapi chay horas tiyan? Reunión estudiantes pata tiyan. Ñuqa nini, wawayman nini. Imata qoni payman? Nichu pastor Andrés qon wawanman? Waway watuwan. Tatay, riyta munani niwan. Phujlla riy munani nispa. Ima phanitaj? Kinsa tawa phani. Sukhampi. Iglesiapi ima tiyan? Reunión tiyan estudiantespata. Imatataq ñuqa nini wawayman? Imata qoni paymari? Imata qoni? Imata nin kaypi? Sichus qankuna sajra runas kashaspa allin imasta wawasniykichejman qoyta yachankichej chayqa, imaraykutaj janaj pachapi kasaj Tataykichej aswan allin imastaraj mana qonmanchu? Paymanta mañakojkunaman? Mañajtinchis imata qowanchis tatanchis? Ima allinta qankuna qonkichis? Qankuna mañajtiykichis, pitaq imata qosunkichis? Waway waqan, mañakusqanta mana qonchischu. Riy phujllaj. Imataq allin imas kashan kaypi? Allin kaj kaypi kashan participay reunionpi Diosta sirvi. Dios, waway imata t'ukurin? Ay, nispa payqa phiñakun, maqwanchu nispa. Waway mañawan qhawaspa internan phullarinkiña kunan kay kamalla, kunan tareayki ruway. Uchikantawan phullariy munani. Tukuy p'unchayninpiña phullanki, imatawan phullay munanki? Nispa nin. Tatay, uchikantawan phullariy munani. Tatan imata qon? Imata qon wawqe masis? Imata wawasnin mañan? Astawan munan. Imatachus munan chayta. Tatan imata qonri? Allin imasta. Tata kaspa allin imasta qon wawqe masis. Kaypi wawqe mas hamunku iglesiaman. Graciasta qonku, salvo kani nisanku. Mana juchasniy kañachu ninku. Pachi ñuqa yaykuy atini hanaq pachaman. Pero kay iglesiapiri ñuqanchis tanqanchis wawqe masista, wawqe masiy feynejta kawsakuy. Wawqe masi kayqa mana Diospatachu. Wawqe masi cambiay sonqoykita. Orgulloso pisimanta pisi qallarin, hinata intervención, hinata payta k'aminchis, wakin wawqe masis ari ninku, wakinkunari mana tukuychu, wakinkunari sonqonkuta wisq'anku. Chanta imata ruwanku? Imarayku menospreciawan, imarayku hina parlawan. Chanta paykunaqa hark'akunku, paykuna qhawakunku, paykuna hark'akunku. Iglesia parlan, wawqe masi, uraykuy, ura sonqoykita apaqay, machay hatuyasqa kasanki, chayqa peligroso. Imarayku hina parlan? Imarayku iglesiapi hina niwanku, imarayku hina k'amiwanku? Paykunaqa hinata hark'akunku, manaña munankuchu uyariyta. Hermanos, sirvi kay evangeliota iglesiata manaña munankuchu. Waj mana ruwanchu, imarayku ñuqa ruwasaqri nispa. Waj masi Diosta sirvi, evangeliota sirvispa Diosqa bendicionninta qowasun. Kayqa bendición kasan wawqe masis. Wakinkuna ari ninku, pero wakinkuna ma hap'iy munankuchu, ma uyariy munankuchu. Ñuqaman kay gustawan, kay hinata munasqankuta ruwanku. Chikan k'amirinku, paykunaqa manaña uyariy munankuchu, ma k'amichikuy munankuchu, chiqapunchari chanta imata ruwanku? Imayna hina pay k'amiwanman nispa. Astawan paykunaqa qhawarikunku, hark'akunku. Iglesia guiaspa, Dios guiaspa ñuqanchista, chayqa allin kasan. Amén, wawqe masis. Kaypi hina kasan qhelqasqa. Imata imata qowasun Tata Diosninchis, wawqe masis? Mana qankuna mañasqaykichischu qowanchis. Qankuna kay iglesiapi imata munankichis? Qankuna mañankichis chayqa, chayta munani iglesiapi. Dios kayta munani. Dios qosonqachis qankunaman. Imata qosonqachis? Allin imasta qosonqachis, chayta ari niychis. Chayta ari niychej. Diosqa k'acha, qoshawanchis allin imasta. Dios qowasun, bendicionninta qowasun. Pero Agar ujinataj karqa. Jehová Tata Dios qoyta munan kanpis bendicionninta, Agar ujinataj kasan. Agarqa Agarqa nin ruwawan nispa. No. Saraiqa ujinataj Jehová Tata Dios mana wawata qowanchu. Jehová Tata Dios mana yanapasawanchu. Astawan allin ñoqa ruwanay ñoqapaj. Dios mana llank'ay atinchu Saraipi. Chayta parlaspa tukuchanchis waqi masis. Imaraykutaj janaj pachapi kashan tataykichej aswan allin imastaraj mana qonmanchu paymanta mañakojkunaman? Ñawinchispajqa mana allinchu kaspa jinan. Ñoqa mañakuni kayta mana qowanchu. Waway jinata reclamay atiwan. Phullay munani, riyta munani tatay. Pero tatan imata qon? Imarayku mana tatay qowanchu mañakusqayta ñoqa imatachus mañakun chayta ñoqa munani. Pero tatan tatan kaspa imata qonri? Imata qon qankunapaj? Allin imasta. Diospa sonqonwan ujlla ruwakuy. Dios qosan allin imasta. Dios qonqa, Dios yanapawasun, bendicionninta qowasun. Kunan paqarin kaykama compartisunchis wawqe masis. Horastaj jinapi tukuchasun. Tata Dios kunan paqarinpi ñoqayku uyariyku. Ñawpajta uj kaj Corintios p'anqata sojta t'aqapi 13 chaynupi mikhunaqa wijsapaj, wijsataj mikhunapaj. Ñoqaykoqa ñawpajta niraj rejsisaspa Señor Jesucristota kay evangeliota tiyaj kawsakoj kayku llank'aspa, llank'aspa munaj kayku kallpachakuspa wijsaypaj, cuerpoypaj, ñoqapaj. Jinapi chay kawsaypi mana karqachu kusiykunaqa. Ch'usaj pacha karqa, maymapis karqachu chay kawsay mana allinchu. Llank'aspa, kallpachakuspa, rantispa, mikhuspa, viajaspa, raymisman rispa, mana karqachu kusiy, cheqa kaj kusiy kawsayniykupi kunan paqarin uyarispa, Jesucristo jamun wañuj juchasninchisrayku. Wañun cruzpi, chaypi wañuspa kay salvacionta qowanchis. Tukuy ari nej Señorninchista creej Señorninchispi salvos kanqanku, llimphus kanqanku juchasmanta. Jesucristo llimphuchaña, pagaña tukuy juchasninchisnejta. Salvacionta jap'iytawan, kay cuerpoqa mana khuchichakunapajchu, mana chayqa Señorninchejpaj tiyaspa, Señorninchejpaj kawsaspa, Señorninchejpaj, Señorninchisqa cuerposninchispaj nin. Señorninchej yachan astawan ñoqanchismanta cuerponchis imatachus necesitan, imachus allin aychanchejpaj chayta. Tatanchis, tataqa yachan wawaypaj imachus allin kasqanta, imachus mana allin kasqanta. Tataqa cheqatapuni chayta yachan. Wawa mañan kanpis, tataqa qonpuni allin imasta. Confianchis Diospi, iglesianchispeqa Diospa siervonpi qowanchis chayqa ñawisninchisman jina mana allin kaspa jina mana yanapawanchu, pero confiasaj jinapis Tata Diospi, Tata Diosniypi, iglesiapi, iglesia guiawasun allinta, Diospa siervon qowasun Diospaj sonqonta. Jap'ispa kawsayninchispi qhawasun Diospaj obranta. Tukuy wawqe masis iglesianchismanta kunanmantapacha mana pipis kawsachunchu aychanpaj, cuerponpaj, mana chayqa Señorninchispaj. Señorninchisqa junt'achenqa tukuy necesidadninchista kawsayninchispi. Pachikuyku Diosman, orayku Señor Jesucristoj sutinpi. Amén.